zimesha. Eban. Brother, waje. Basi vurugo. Yo. Mbamubwire. Nshakubwira ati wewe ugira ngo umuvumbuzi mesha. Sivyo? Nahize kunzo gufata muri umutego wanje nabuze. Ubu rero ubu ntadahuyizanye. Uyu muhungu afise yarateye inda kandi biravuga ko afise abandi bashimye. Nka ko ndamubwira. Ikamanye meze kuraba. Afise abakobwa be. Ibintu vy'urusaku. Afise abakobwa. Umva. Ikakunerisha afise abakobwa be. Ikakunerisha. Ona. Reka basi. Umva mbwire brother. Je telefone yanje nibwo buzima bwa. Mpabasi Imana. Je tasohoka sinzogaruka. Kumpaye kandi. Sinzosubira kugaruka ahantu uzobura ndabikwemereye. Imana ikumpaye kandi. Ndayatera kuvumbura gwe. Umva mbwire. ASE TV, every story matters. Je vais bien, je me dis fresh. Hey, umuvumbuzi méchant. Umuvumbuzi méchant. Ndagarutse ku yindi ncuro nje na ya mivumburo yanje yikimesha yikiniga. Ariko uyu munsi ndabikora ku murango. Mbengiye kubikora gute? Ninde? Ni wa muhungu ninde nundi mukobwa ntabo ndamenya neza uwo mukobwa ntawe ndamenya neza ariko nshaka tumumenyere hamwe mbega naronse amakuru ameze gute ico jewe naje gukora naje kuvumbura ku buvumbuzi bw'ikibi twagiye cameraman twende wow cameraman razi kituzanye ashara nuguruye wanashima rera ha muvumbuzi mesha haruguruye marangowe umuvumbuzi mesha banze senge umuvumbure ngomba nkore ntumva nubwoba amakuru nayaronse kila kintu sasa jenyene uyu muhungu arakubitana ndabizi bega ndakira ndasavye abakunzi ba Steve no kuri ndabasavye uwo muvumbure foke ndawusengera foke senga ntegerezwa ko vino nkomeye kuko Mana Fasha umuvumburo wanje ugende neza shaka kuvaha nkomeye abakunzi ba STV ndabakunda ndabizi uyu muvumburo je yenyene numva ubwoba ariko vyanke bigiriki wari wabanyice bagiriki ndabikora kupadita
kwinjira rimwe na rimwe. Eban. Brown here for dancer, man. Yo. Brown from Punk Boy. Umwe batansere bakunda cyane. Vipi sasa bro? No, man, so fresh, man. So fresh. Fresh lakini bro. No, umba kwanza. Kamera kwanza blaza. Cameraman, reka tubarindire ntacu tubarindire. Tubarindire? Reka tubarindire. Tuyage basi gato twitwigiye. Ni sawa ari kumeze fresh. Ikibazo kimwe kinzanye ko nkamajeje nigira kamera yazi bayizimije baheje kwizima. Yego. Ni wateye umukobwa yitwa Farida uno munsi siwe muri kumwe bimeze gute bro? Man ndakubaza ikintu kindi. Sivyo. Oyabanza unyishura ikibazo. Abana mbara kuba ikintu kindi. Brother, nakubeshe ushanifatiriya sana. Sivyo, maze kunkurikira cyane gose. Eske nunga ari na head ndahava. Tunauliza swali mo. Uwo wateye inda. Sister, urazi ko afise umukobwa yatende umuntu. Kandi yamwihaka. Inde. Yaratendo. Sheri wanje. Yego. Umva ntibikuraba. Ndamuzi bikwiye reka kumubeshera. Kana kubwiza ukuri. Ivyo ntibikuraba brother. Brother, none bikere. Ndamuzi bikwiye reka kumubeshera. Je nama nababwiye. Kugira ngo umuvumbuzi zimesha. Sivyo. Ari nahavye kubgawe. Nimehama. Ndiko Uyu. nuko ata nimero yiwe mfise ngaho Umva umwana. mubwire brother. Umva mubwire. Bro, umviriza. Okay. Kwambira vyo kwanza mvanze kwa nambare kwanza. Hama ibindi tubigana iri hanze nambare. Sawa. Mwambare basi kimya turabi no basi. Nakuwe brother. Acha leo sa leo. Sivyo uje urimesh. Bro. Apana bro. Ari kuremera ko wateye indundi mukobwa. Kandi ariko arahangayika ngo guhangayikishe n'undi. None birakuraba brother. Birakuraba none. Kurumva ko bamaze kugutuma. Birakuraba. Mubwiza ukuri basi. Ivyo Na kintu ciwa na kimwe ntazi. Tuvugisha ukuri basi. Jewe ngene ndaguhanuye hari nigiye mutonyemera ko ninjira kandi. Eske ubuzima bwaje jewe niko kuguma blaza twashimene basi. Niko ndakubwiye. Usavye basi soka basi hanze na twambare kwanza hamba ibindi biza mu nyuma basi. Sawa. Je ndakubahirize ko je ndi umuntu nubahirizanya basi. Cameraman twende tusubiri. Yo ariko abifatira mu kiyo. Cameraman reka bubahirize. Reka twinire bambare hama dukora ikiganiro. Reka mani reka. Mani reka. Cameraman twende ubahejeje sha. Dukora ikiganiro ambwire. Bakunzi ba Steve murabizi neza yuko jewe ko yeri kuba maramaza vyananiye. Uyo mujama niwe Brown. Bayigira umusitari wa atari ariko abapetite abakobwa babandi bakorangayika. Farida murazi vyiwewe. Tugiye haradukubita aratugira kuno musaka kuno nde mukobwa. Umukobwa nimba yamaze kumukoroniza mu bwenge akubwira yuko ngo umusheri wewe ntamuvanga ntagira iki. Ivyo rero tugomba tubironderera umuco n'inyisho. Yeah bro. Tayari? Ni sawa ariko rero umeze neza. Nakubeshe hari agenda arahavuye ku bwawe. Ujya ngo umuvumbuzi. Ahubwo rero kugira bene reka nanje ni icyare tuyage twicaye no munsi. No sister. Kwanza akeneye kumenya ukuri mu bibande. Sister je banyita umuvumbuzi mesha Mr Solution Mr Emotion. Kuvuga yuko rero impamvu je nga uvyanke uvyemere je ndakubwiza ukuri man. We nta muhundi mukobwa wateye inda nga. Owe. Ari mukobwa yateye inda. Niko nabikubwira buke Farida. Nje nawuzi brother. Numva ari karabwihakana. Ejo nawe numva ko azava kwihakana kunyene. Oya ntaho hari ndabizi neza. Kubera kumwizero ni musaza. Ababeshi nkamwe ndabamenyereye muba mushaka gutandukanya abantu bakundana. Mushobora kuba mubabazwa n'urukundo rwacu me sinzi. Canko Farida yabatumye yoba yarakunze sheri wanje. Asha dutandukanye.
Nene kumenya ko cyakubye ko ndengani ninde cyangwa ni faida nyene yagutumye kandi ujya mukobwa shero uyo mukobwa bavuga yigeze kuza kumbuza amahoro ngo afise tayi wanje ndibaza namukubise vya bihagije paka ona acho man acho mujamuna man acho man numva nawe yiguteye nta nico bizobitwaye rero ico ndico ni sheri wanje niyo ntori ndangayihakane nibishwe ko yihakanye wundi we niwe atokwihakana siwe arabizi umva rero twaje ngaha turi muri parike sivyo turi muri parike tuko turayaga bukebu je kuyaga rero je n'umuntu wambaye kana nuhuze umuntu bukebu je ngene kumenya umuntu yagutumye ko ndi ngaha ariya nahimutse kubwawe braza nitwaje kuyaga wowe wigegura umuvumbuzi braza je ngene kumenya icyagutumye wakwezi ko ndi ngaha ninde tuko tuyaga fresh braza mva nkubwire ikintu kimwe je ngene kimwe gusa tu ninde yakubwiye ko ndi ngaha je ndi umuvumbuzi mesha rero umuvumbu ndavumbura bagutumye wantumye nito iko mahabaki ya mpenzi wake unamwingilia kwani bagikogera umuryango bro je niba naje ngani jajara nsi yuko ahutahazi urazi ndavugira ikintu kimwe kugira ikintu kimwe Mr yuko ongera mawili matatu kila siku tu kila misi yose je urazi ikintu dushaka kizu kuri ko wateye inda basi binakuhusu wewe binakuraba wewe none abakobwa babantu nk'ubuteye undi yagira mimi maisha yangu sitaki uongo mfatiliwe sitaki kabisa sister unavumiliana na ibi vitu kweli uravyihanganira nuko nzi neza katari wowe igituma vyose biba safanya action bado nakubwiye ko je nzoja mu mimba kubwa sisi reka tuturuze mimi kufanya bila yote kuhama pale ni sababu yako sifu napanga ya avance meacha pale mweli nyumba ajili yako wewe shaka mani wari ubuzima bwanje bwo birakuraba ntibundaba ariko bro uyu mukobwa wa mbere go sio kuhusu asigusumbua okay bitakuraba raba down brother okay just numviriza para man mr gwe utanaambia je ngene kumenya uwamutumye kuzanga canke nda kubye ko je ubusikemba basi ni bazi sister murakundanye vya frere maranye kingana go ngira ni nk'amezi 3 amezi 3 muri amezi 3 nyene muri uku kwezi nyene niho hariko twaronse yuko twamenye ko yateye inda ni wibaza yuko basi tubwize ukuri uramwizeye cyane je nakwije ndamwije none muzi gute mwebwe mwarapimye iyo ndamusanganiye uwo no mukobwa nk'ubu wowe gutera inda ugacumbwira ati ni wewe akayanka woco vyakira yanka ndabizi sivyo brother wewe umaze kunkurikirana sana sivyo nikipata au unaningilia nikipata ule unaningilia kwani brother basi ngwa deni kufise menshi mimi sina wengi sibanga brother sasa nikuuliza kwa nuliza wewe ndamukunda kisha ndamukunda sawa ntavyo twanze ujya nawe wateye inda bimeze inde arida tena onzi yadasigwa hanje nabivuze imbere ya kamera yiwawe kuva kera yadasigwa hanje ama musi muri mucumba na mucumba jya muri ndani wapi bangubwire umva sitaki kuongea nawe mengi niko pamana mpenzi wangu tunapumzika tupatie muda tupumzike deja do no musi na joma mihangaiko sa joma repetition no musi nilishinda pasabu yake tu enjoy nipe muda enjoy tena nipe amani brother nipe amani mimi enjoy na mpenzi wangu njoo nini sasa bro je nta nabi ega mani we ntacho do sister je ngoma nakugize ukuri ni manuro ya gusa kubuntu uyu muhungu afise yarateye inda kandi biravuga ko afise abandi bashigire nko ndamubwira ikamanye meze kuraba ofise abakobwa be ibintu vy'urusako afise abakobwa umva ikakunerisha afise abakobwa be kunerisha wona reka basi bamubwire uvambwire basi hinge basi yumviriza basi man jengo ndemeye kugenda basi bras je ndemeye gutaha man je basi ndemeye gutaha sivyo ndemeye gutaha reka basi kumana n'umusheri wawe basi reka kwaje ndagukire agace kwanza wewe nawe wigira kenshi nashaka ubwo umutego wanje ureba ugwe umva ngubwire rero umva kwanda wait uyu mgoyo umva ngubwire umva nirikuraba n'izina giwe acha kwanza mupendane basi mimi nije man basi wewe nahize kunzo gufata muri umutego wanje ni nabuze urero ubu haza uriza oba kumukonyene unayiva iva kwanza wowe ubona buri gihe hano n'abandi babonere oya
yanje nibwo buzima bwa mpabasi Imana Jatasohoka sinzogaruka. kumpaye kandi Sinzosubira kugaruka ahantu uzobura ndabikwemera. Imana kumpaye kandi Ndayatera kuvumbura gwe. Bavuga Imana kumpaye irakoza ahubwo sivyo Sasa pia tu busha kidogo wala kuvuja Oya uba naubia ni usoya kuvuga Mane cameraman. Sasa twashini yani nakunyana wewe wala wewe uje ndagushashaye umva waje ndagukeneye brother waje umva I'm used to give all I have. I'm used to get nothing back. Wherever I go, it's the same. There's no excuses, no one to blame. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you, everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Say you. I'm used to give up 100 times. It's never been worth it. But now there is so much to say. This time it is different. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Say ubwira kwanza ingo nyeka aho wayisibiza ikintu cyanyu bakizima nihe bakizima ikintu cyanyu mwabajinga mwe mwabahimbirimo iyi uzoyironka amezi abiri ahetse mwambwa ASE TV, every story matters.